Porca cazzozza andata a fanculo tutti Amore So cazzi eh So cazzi Ah no so cazzi Sui cazzi Esti cazzi So certi cazzi Esti cazzi Era solo per la precisione dei cazzi No non mi scassate il cazzo Ma che cazzo eh Solo cazzi locali Ma che cazzo Ma che cazzo guardate Sì ma che cazzo voglio Non lo io rompe il cazzo Ma che cazzo devo fare Ma che cazzo devo fare Ma che cazzo stai a di Ma che cazzo stai a di Ma che cazzo stai a di Ma che cazzo vuoi Un cazzo Ma che cazzo ne sei scusa Tu non è cazzo Con questa fascia da cazzo A babbano dalle fatti i cazzi tua Che se fai i cazzi su Ma chi ha detto sta cazzata Ma lei mi ha fatto riempire il cazzo di tela pesca Che cazzo è Ma è incesso Le pisci in testa Ma che è sta merda Mazza che merda Proprio una merda caro Mazza che merda sto cazzo Ma perché questa è una merda Sì infatti era una merda Ma una merda che è gratis Faccio da merda Io non voglio puzzare da merda Questo da merda Ha messo da merda Quella piccola se fratuma da gnocca Vabbè richiamerà Te faccio vedere Redenta di balena Mazza mogliardo Redenta di balena Che te faccio vedere il puntale Con tutte le palle colorate La trombata porca puttana Porca puttana O ci fa un buscio di culo così Te un buscio di culo così Rappammi il culo così Ti ricordi che buscio di culo che t'ho fatto? Sarebbe proprio una botta di culo Semmai un culo a balena L'hai strofinato bene il culo del napoletano eh Che pezzo è il culo Sta fasciata culo Prende a calci in culo la bagace Ma vadela a piante il culo Ma vadela a piante il culo Ma vadela a piante il culo Mi lasciatela a fanculo Ma l'ha fanculo Ma vadela a fanculo Ma vadela a fuo Ma vadela a morì ammazzata Ma fazem morì ammazzata A te chi non lo dici va Ma fa morì ammazzata A te qua con due due luoglie Quei quattro soccoli che ti porti appresso Ha delegato A testa da cazzo A testa da cazzo A testa da cazzo A testa da cazzo Sta testa da cazzo Abuzzicona Mignotona Non fa aspettare la mignotella Ed era già una troia pazzesca Su un bal dracone ce la siamo trombata in 2000 L'italiano in vacanza sei più troia Tu lo sei più troia Du mignotte con du bocci così E fa la troia Tutte troie Tutte troie Una troia, una troia, una zocco Pare una zoccola T'ho fregato una zocco Una zoccola E' una zoccola Vedi quella è una zoccola? No Questa faccia è una zoccola Con sti cucumeri Con ste bocci Ehm? Fammi la pompa Fammi assaggiare sti cucumeri Vieni qua, bella zinnora che mi è sarmata la clava Dammi la ciuffona che ti faccio piacere un business class Oh Senti mandato? Allora fammi la carriola, va? E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo E fa E andiamo E andiamo E andiamo E clicco E andiamo E di questo modo E dà E lo dà E lo dà No così me lo lunga E poi te lo faccio E lo è lunga E noi portiamo quattro bei pezzi di figa Con quattro del po' bene che se ritrova Mi sono ingroppato su moglie ASTRONZO ASTRONZA No stronzo E' da stronzo E sto stronzo ASTRONZA E' una stronza E' così rompere le palle Ma è mo' ma la tercazzo figlia bella Oh è mo' ma non ti coglioni È mo' ma tu i coglioni Oh ma fatto tu coglioni Mi coglioni Se pianta le grattate i ghiap Sfurt D'acidua E' de tu nonno Ariga rimor D'acidua AOOH D'acidua D'acidua Ma Fa un culo te Tu padre Tu madre Che ne so E' piacere in fare le palle E' non lo pei le palle Se tu che hai le palle Mezza le palle Ce l'ho le palle E' contro palle Un po' di puzza le palle E' la te le palle Mi ha fatto mangiare la tua palle umane Ti strusci un po' Movimento d'acqua vicino E gli fai sentire la seguoia Quella se sturba e te zacca Ma il cricet ha cagato Una bella pisciata Una bella cagata Ma sto figlio da una mignotta E se c'ha la figlia mignotta Pia da una camomilla Sto a cercarmi moglie Che è un pezzo di figa Che invece ho trovato te Che sei infroscio che baffi Oddio Lo sento l'arefroscio E pensate tutti a scopare Ma rimordate Non sento niente bene